Cifranan di januari 2023, manera ta conoci, aña 2022 a ser sumamente positivo pa loke ta nos turismo, un aña cu nos por considera sigur record pa despues di 2 aña di pandemia Aruba recupera di forma cu nos a recupera, cu ya caba nos a cera aña cu casi 100% recuperacion den comparacion cu aña 2019, cu tabata e miho aña di turismo pa nos pais. Aña 2022 a ser sumamente positivo. Nos wak e indicadornan di bishitantenan stayovers, nos wak e bishitantenan crucero, nos wak e grado di ocupacion, e RevPAR, e average daily rate y tambe e indicador di mas importante, cu ta e tourism receipt, cu ta e cantidad di placa cu turista ta laga atras di nos economia, nos a surpasa e nivel di aña 2019. Y awe nos ta contento pa comparti cu e comunidad cu aña 2023 a habri riba e mesun ritmo, riba e mesun trend, cu nos a surpasa ya caba nivel di 2019. Den luna di januari, e recuperacion ta di 105%, nos a ricibi casi 99 mil turista den luna di januari. Si nos wak e performance di hotel, e average daily rate den luna di januari ta $420. Den luna di januari 2019, esaki ta $351, kiermen nos mira un aumento substancial di cantidad di placa cu un turista ta dispuesto pa paga pa anochi pa hospeda na nos hotel. Y no solamente esaki, sino wak tambe indicador hopi importante tambe, cu ta e RevPAR, e revenue per available room, cu den 2023, den luna di januari, ta $349. Y si nos compara esaki cu januari 2019, cu ta $304, nos mira un biaha mas un aumento substancial den RevPAR, kiermen hotelnan tambe ta contento, nan ta overperforming, nan ta surpasando nan propio expectativanan. Mi a papia cu algun gerente general di hotel, nan a bisa cu na e momentonan aki ya caba nan ta ofreciendo room rates di riba $1000 pa anochi, cierto hotel. Tin hotel cu nan performance ta e miho di 50 aña di historia cu nan tin nan propiedad na Aruba. Kiermen nos ta sumamente contento y agradecido cu turistanan ta keda demostra confiansa den nos producto Aruba.